Siapo namo kito? Nanda. Nanda. Balik di mano? Tujuh Ulu Garuda. Tujuh Ulu Garuda. Ngelapor apo ke sini, Nanda? Hilang motor. Cak mano ceritonyo tu? Ceritonyo tu, dio minjem dulu tu, tapi dak balik lagi. Siapo itu tu? Kenal kawan. Nah, awal mulanyo tu kayak mano tu? Pacak dio minjem? Kunjungan, begawe, begawe kunjungan. Kan singgah ke tempat konsumen kan, singgah lu makan. Dio minjem lewat, minjem dengan dio ado gawe. Ya sudah, kito percaya tadi kan. Pinjem ni bae. Dak tau dak balik-balik 2 hari. Kau kari dak ke rumahnyo? Sudah. Apo katek dio? Katek. Yang wong tuonyo lepas jugo, bibinyo, ayuk-ayuknyo pasangan jugo. Sudah lah, baik lapor jugo. Lah, kau lapor jugo ya. Kau tu di mano tempat kejadiannyo dio minjem? Di terusan. Di terusan di mano? Limo Ulu. Limo Ulu. Dio tu, kau tu ke Limo Ulu tu ngapai? Kunjungan, begawe. Kunjungan. Makan, istirahat, kunjungan. Ketemu dio, terus dio minjem motor. Iya. Alasan dio minjem nak ke mano? Tempat kawan pas ini. Dio minjem lamo, bentar katonyo? Bentar. Berapo lamo kamu nunggu di situ? 2 hari. 2 hari? Di tempat kamu minjemin motor tadi? Tidur situ lah? Iyo, situ. Nunggu dio balik samo kawan. Nyari dio jugo kan, keliling-keliling. Akhirnyo kamu datangi ke rumah dio? Lah, sudah deh, pas ado sekitar 3 jam, 4 jam, aku datang ke rumah dio. Nanyo. Terus balik lagi situ nunggu dio? Iyo. Sampai 2 hari dak balik-balik? Iyo.